Ua tsaug rau kws xwb Tswv Hlau ho nug kuv txog qhov ntawd. Sawv cev ntawm peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, nyob rau ntawm no ces muaj xwb Nkaj Looj thiab xwb Nyiaj Thaiv. Peb yog cov uas tuaj koom tau rau peb lub rooj hnub no. Thov ua tsaug rau peb hauv paus koom Moob, rau peb cov phooj ywg xib hwb, cov tswv cuab sawv daws uas nej txhawb peb rau txoj kev tuaj rau zaum no. Qhov txuas ntxiv ntawd ces peb kuj ua tsaug rau kws xwb Vam Txoov Lis nws tsev tib neeg, thiab peb sawv daws cov phooj cov ywg uas tau txhawb tau pab rau xov tooj cua, es ho tshaj tawm tau txoj moo zoo tuaj rau peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj. Peb Hmoob Nyab Laj los ntseeg Vajtswv li nej sawv daws twb paub lawm, peb ntseeg dhau los ntawm xov tooj cua. Es hais txog Hmoob los ntseeg Vajtswv nyob rau lub xyoo twg, ces raws li muab tshawb fawb thiab taug los mus, ces peb hnov kws xwb Vam Txoov qhia saum xov tooj cua yog xyoo 1985. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuj muaj qee tug nyob rau sab Xoom Mav Xeem Las tau los hnov xov tooj cua, thiab tau los ntseeg Vajtswv txiav txim siab muab dab pov tseg nyob rau lub xyoo 1986. Peb muaj ib tug kwv tij nyob rau lub teb chaws Xoom Mav ntawd, lawv yog cov uas xub hnov txoj moo zoo thiab los ntseeg Vajtswv. Kuv ntseeg tias nej ntau tug hauv no nej twb hnov txog qhov ntawd lawm. Tib lub sij hawm ntawd ces kuj tsis muaj neeg coob los hnov, tab sis mas kuj nyob rau cheeb tsam ntawd ces nws kuj coj pib muaj tib neeg los ntseeg Vajtswv nyob rau xyoo 1986. Ces peb cov Hmoob Nyab Laj uas xub hnov Vajtswv txoj moo zoo yog nyob rau sab Xoom Mav, lub xeev Xeem Las, peb teb chaws Nyab Laj qaum teb. Los txog rau xyoo 1989 los mus rau 93, ces txoj moo zoo uas yog kws xwb Vam Txoov qhia tau nrov thoob rau hauv peb cuaj lub xeev nyob rau qaum teb. Ces yog peb muab saib cov xeev ntawd no ces pib nyob rau lub xeev Xeem Las mus rau tag nrho tig sab tom sab teb chaws Nplog rov qab mus rau Suav teb, ciam teb ntawd mus thoob rau sab tom hiav txwv. Cov xeev uas muaj Hmoob nyob ces sawv daws tau los hnov thiab tau los ntseeg Vajtswv nyob rau lub sij hawm uas yog 1989 mus rau 93 ntawd. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas peb Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj qaum teb tau hnov txoj moo zoo thiab los ntseeg Vajtswv. Ua tsaug uas muaj sij hawm los mus hais lus rau peb lub rooj 75 xyoo no, sawv cev ntawm peb cov Hmoob Nyab Laj teb. Hais rau nej sawv daws paub, peb kuj muaj cov Hmoob los ntseeg Vajtswv, yog muab suav rau lub ntiaj teb no ces peb Hmoob Nyab Laj yog cov uas los ntseeg Vajtswv coob. Li uas tam sim no ces peb muaj tshaj li 300 tawm phav leej. Li uas peb nyob rau qaum teb ces peb tus thawj tsav xwm twb hais lawm, peb cov pawg ntseeg Hmoob uas los zwm rau peb CMA qaum teb ces yeej coob li yog 200 tawm phav leej li lawm. Muaj cov uas nyob rau qab teb uas yog xwb Npeej lawv lub ces peb twb muaj li lawm 50 tawm txhiab leej yog cov ntawd. Dua li peb tseem tshuav cov uas nyob rau lwm qhab naj thiab. Peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj yeej nqa tes ua tsaug rau peb koom haum hauv paus koom Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas los mus rau peb tsev neeg Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no, nrog rau peb cov ntseeg Vajtswv es tau thov Vajtswv pab peb rau lub sij hawm thaum peb los hnov txoj moo zoo los txog rau hnub no. Peb Hmoob Nyab Laj peb yuav tau them ib tug nqe rau txoj kev ua Yexus li thwj tim los mus ua Vajtswv tsev tib neeg. Nej twb yeej hnov peb lub xov lawm. Peb yog ib cov uas txawv li peb nyob rau lwm qhov. Thaum peb los ntseeg Vajtswv ces peb yuav raug them tus nqe uas los mus ua Vajtswv li me tub me nyuam. Txawm li ntawd los peb ua Vajtswv tsaug uas los ntawm nej sawv daws txoj kev thov Vajtswv thiab txoj kev tuaj txhawb tuaj pab peb ces hnub no peb cov tswv cuab yeej tseem yog cov coob li ntawd, thov ua tsaug rau nej. Hais txog yav tom ntej no peb yuav ua li cas thiaj li pab tau peb cov tib neeg, lossis peb yuav koom tes tau li cas kom peb ua tau Vajtswv tej dej tej num ntxiv, ces kuv ntshaw kom peb cov Hmoob uas nyob thoob rau lub qab ntuj ntawm no nrog rau peb hauv paus koom Hmoob nrog thov Vajtswv pab rau peb muaj peb yam. Xws li qhov thib ib, yog peb txoj kev uas kom peb ntshaw ua li uas xib hwb Npeej twb hais lawm, peb lub teb chaws kom tej nom tej tswv tso cai rau peb muab peb phau Vajluskub thiab peb phau nkauj luam hauv peb lub teb chaws rau peb cov tib neeg tau siv. Peb twb yeej ua hauj lwm ntau zaug nrog rau nom tswv lawm, tab sis mas tej zaum ntshe yeej tseem tsis tau yog sij hawm. Ces caw nej sawv daws ho thov Vajtswv pab peb thiab. Txawm peb cov tswv cuab coob coob li ntawd los peb nqa phau Vajluskub, nqa phau nkauj uas yog tsis tau luam hauv teb chaws no ces yeej tseem yog muab suav los yog peb lub teb chaws txoj cai ces peb yeej tseem siv cov ntaub ntawv txhaum cai no. Ces xav thov peb sawv daws nrog thov Vajtswv rau qhov no ntxiv kom peb phau nkauj phau Vajluskub tau luam rau hauv peb lub teb chaws. Qhov thib ob yog txoj kev cob qhia thawj coj. Cov phooj ywg, peb nyob lub teb chaws twg los xij, yuav pab tau peb cov tib neeg yuav tsum muaj txoj kev cob qhia thawj coj. Peb cov thawj coj nyob rau Nyab Laj teb yeej raug kev sim siab kev ntxeev ntxias ib yam li peb cov nyob rau txawv teb chaws. Thov nej tuaj pab peb muab lub tswv yim uas yuav cob qhia li cas kom peb sawv tau los mus ua thawj coj. Thaum ntsib tej teeb meem kev nyuaj siab peb yuav daws li cas, peb yuav pab li cas. Thaum muaj tej yam uas cov pawg ntseeg nyob thoob ntiaj teb no twb raug lawm, yuav los raug rau peb Hmoob Nyab Laj no peb ho yuav tiv thaiv ho yuav coj yuav pab li cas. Qhov ntawd yog ib qhov kev cob qhia thawj coj li uas kws xwb xam twb hais. Ntxiv ntawm peb cov kev cob qhia thib ib, li uas xib hwb Nyiaj Thaiv twb hais lawm, xav kom peb muaj txoj kev cob qhia mus peb cov thawj coj los yog cov xib hwb mus rau qhov qeb siab thiab. Qhov no yog ib qhov kev uas ntshaw sawv cev ntawm peb cov xib hwb txhua tug, ces yeej thov peb hauv paus koom Hmoob nrog rau peb cov tsev neeg Hmoob nyob thoob rau lub ntiaj teb no tshwj xeeb yog peb cov ntseeg Yexus, nej ho tuaj txhawb tuaj pab peb. Peb tseem muaj peb ob tug thawj coj uas yog kws xib hwb Xam, xib hwb Npeej nyob ntawm no, peb tuaj sab laj nrog lawv kom peb ua tau hauj lwm li cas pab rau peb cov thawj coj Hmoob. No yog qhov thib ob. Qhov thib peb, qhov kuv ntseeg hais tias peb ntau tug peb ntshaw thiab mas yog tam sim no peb yuav tau thov Vajtswv pab rau kom peb cov tswv cuab, peb cov ntseeg nyob rau lub teb chaws vam meej, peb teb chaws Nyab Laj ces kuj vam meej zuj zus lawm, nim no peb cov tib neeg nqes pem roob tuaj mus nrhiav dej nrhiav num ua rau nruab nroog. Peb cov pawg ntseeg pem roob pib tsawg zuj zus thiab lawv nqes tuaj mus ua dej ua num rau nruab nroog. Peb yuav tau ua li cas kom peb pab tau peb cov tib neeg kom lawv tuav txoj kev ntseeg Vajtswv kom ruaj. Tej yam li no kuj yog ib qho tshwj xeeb ntxiv. Dua li ntawd thiab ces muaj qee yam uas peb cheem tsum ntxiv ua li xib hwb Npeej twb hais lawm, peb Hmoob Nyab Laj coob coob peb cheem tsum ua tuam tsev los mus pe hawm Vajtswv, peb cheem tsum cov niam tsev, cov txiv tsev, cov tub ntxhais hluas tej kev cob qhia. Nyob rau peb lub teb chaws ces tej kev cob qhia li no yeej tseem, peb cov tib neeg yeej tseem cheem tsum heev. Yam twg uas yam pab tau no ces yeej thov sawv cev nqua hu rau peb paus koom Hmoob, peb tsev neeg Hmoob uas yog cov ntseeg Yexus thoob ntiaj teb, nej ho thov Vajtswv pab rau peb tej yam li no thiab. Ua tsaug ntau.